Oke guys, sekarang kita akan pergi ke tempat untuk memasang jerat ya guys. Oke, mungkin kita sudah sampai tempat tujuannya ya guys. Kita jalan dulu guys. Belakang dimasang di sini. Oke, kita cukup dengan ini saja guys. Jos. Kita kasih tempat dulu guys yang cocok guys. Ini air di dalam guys. Tengok guys. Ini di dalam guys. Kita kecil aja guys. Kita lepas dulu si Jos. Bawah Jos, bawah. Jos. Di paus. Menit lah. Oke kawan, kita coba pasang di sini aja dulu ya kawan. Oke, kita simpan dulu si Jos, bawah. Oh, mungkin dia nggak mau Jos. Baca. Kita serapang dulu. Oke guys, kita ambil kayu dulu guys ya, bisa buat begini dulu ya kawan-kawan untuk pancangnya nanti. Mungkin agak lain atau beda dengan tempat kalian ya. Dengan cara ini saya coba untuk memasangnya. Si Jos Baca. kita coba buat dulu ya, kita lebih ya kawan-kawan. Dari 5 tapi nggak apa, nanti kita coba buat 3 lah ya. Oke, sementara kita buat Baca. kamu untuk mulai ini. Oke kawan-kawan, kita coba dulu, kita buat satu percobaan. Saya kurang mengerti juga, tapi kita usahalah ya. Kita nggak putus. Sini dulu ya. Aduh, kita coba aja lah. Bismillah ya. Ternyata benarnya kurang bagus ini kawan-kawan. Tengok kawan. Kalau ada yang paham ya beritahulah ya contoh-contohnya. Lalu kita ini hanya coba-coba. Oke, gitu cukup.
Mandi. Oh, Jos. berenang dia. Aduh. Nah, naik. Naik. Susah banget. Aduh, sendal. Gan. Kita review. Ya, kita potong 2 aja ya kawan-kawan. Bismillah. Jos. Naik Jos. Nah, begini dia. Oke, cukup. Satu lagi. Semut kawan-kawan. Aduh. Masuk si Jos. Ada saya diserang ya. Ternyata banyak semut ini kawan-kawan. Jos. Haus. Oke kawan-kawan, lihat. Begini kawan-kawan. Oke. Di tepi-tepinya harus ditutup kawan-kawan. Tengok. Begini caranya kawan-kawan. Lihat. Ini kameramen saya guys, adik saya sendiri, maklum pemula guys. Memang diaktif sama si Jos. Pemandangan lokasi tempat saya guys, ada pergunungan. Lihat guys, hutan guys. Oke kawan-kawan, kita lanjut pulang dulu kawan-kawan. Semoga terhibur dengan video kami. Kita saksikan untuk besok apakah ada atau enggak, soalnya kita baru mulai memasang. Itu dia. Oke, kita tinggal dulu. Oke, mudah-mudahan berhasil. Kita lanjut pulang. Jos. Wah, sombong dia kawan. Oke, sudah waktunya malam. Kita pulang dulu. Jos. Wih. Jos. Kita coba panggil si Jos. Oke, ya. Aduh, ternyata di kepala saya guys. Tengok guys, begitu manjanya si Jos. Wah, balik situ lagi dia. Balik kepala saya lagi. Oke, sekian, terima kasih dari saya. Salam dan sampai jumpa kembali.